Mae popeth yn dechrau efo syniad, ond roedd syniad James Lind yn un nath newid hanes. Pan roedd ar long yr HMS Salisbury, mi gymerodd 12 o ddynion oedd yn dioddef o'r sgyrfi, ei rhannu nhw'n 6 phar ac arbrofi efo gwahanol feddyginiaethau. Nath o ddau yma wella'n rhyfeddol a dwi'n lleia. Dyna be di ymchwil, rhyfeddol yn wir. Defnyddio orenau a lemonau i geisio trin ysgyrfi. Gan rifoedd yn ddiweddarach, mae ymchwil iechyd a gofal cymdeithasol wedi rhoi cryn dipyn i ni. Ond mae'n rhaid cael pobl cyn gallu torri tir newydd, pobl fel chi, pobl sydd wedi cymryd rhan mewn ymchwil i helpu i wneud clyfydau'n llai tebygol o ddigwydd, arafu'r dirywiad a gwneud yr amhosibl yn bosibl. Ac mae'n digwydd ym mhob man. Mae'n rhan o ofalu o ddydd i ddydd. Ond mae yna dal gymaint dydyn ni ddim yn ei wybod. Dyn ni angen yr ymchwilwyr, ond fasai'n dda i ddim hebddo chi. Be am holi'ch meddyg, eich nyrs, neu'ch darparwr gofal ynglŷn ag ymchwil, i gael gwybod sut y gallwch chithau fod yn rhan o rhywbeth rhyfeddol. Achos dych chi'n rhyfeddol. Be am wneud yn siŵr eich bod chi'n aros felly?